Abalimi bekemerigie chaye ye factory ya Gianchure nigo egati yabo baba bagwesokera ituku ria rero na kurubikana guika ase factory yo gutoka imeye ward ya Bogichora imeye county ya Nyamira ase bunge ya West Mugirango na kurorekana kwe murungania ri ogutakanwa wechibesa chabo echo chabete chikwani gwemete na boigo bole mubwabo ubole ase chinsemo cha Transmara aya nkubwatekana no kuigwana okubabete bagutwara oku kumanyikanite buna AGM ase omwaka olia obete kuweta kulingana no munyakirugo obwe factory yo ase Rieta Thomas Nyandieka nigo abiriga koene kibuna oyole kugura obulimo bwo amonemete nigo goikabono ataranyara gwakana chibese chonsi egento kigerete abalimi abo bataranyara gwakana chibese cyabo goikabono nonya nabo Thomas nigo abiriga kubulia abalimi abo kuba abatoeraru nati babwati siasa chinde chonsi ase kiribuna chibese cyabo inchi chikonyara kuba chiwakanwa muri kitu Fatgad Gisemba na robot yuro Abo negati abaremi be factory ya Gianchure eyo egotoka emeye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira abo ritkoria rero besokya ase para na gokora okurubikana wika ase factory eyo abo ase bakwemurunganiria ogutakana wechibesa ejo cyaonetiwe emete na boigo oboremo ase chinsemo cha Transmara goikabona abana isiko bare ubu maana bana mbaragende skuru igo tubwata bokongwa sengencho ya abana baito ne cyane ero torengeretie gotokonya bona ntubwati bando ntubwati ndagera igo turi no muichano monene eserekali mwanya tuabaye cyaye yakemerigie ito kumuranchete nabo konguna ndi turinde nje gorwe bange sente yanyesa kitu ya GN24 ntwachete gagese factory tokaiwana nga chibese kiri chiemete na maremo kya wende kurugo tara 15 mutienyo ri wetete mutienyo ri bese anchiyo ndundo tareke tisegi ebona asinja akwetero egento kere kenene keringa kichibese ya basokie amangana yaere injibago chitara chibese kya banyene oyo no mogoko tubwatu tugutare bara akero tuacheta ngakibato tebeti genda moichorie tifom mumanya koja kwa guchibese abantu bambuganire para bagwajire abasajaba imbaimoreta abana bagosomya kubatikana naya nigo munyakirugo gwe factory ye aseyeta Thomas Nyandieka nigo atebire buna chibesa echo cyoboremo naboigo emete nigo oyorenge kugura oboremo bwo naboigo emete yo atarakara chibese chichonsi egento keireire ogutakanwa gwikerero iga chibesa echo cyase abaremi buna baigwananete ekero babwate igikaro kyosie ko mwaka kimanyikaine muna AGM urio togoretio oboremo twaganye tatwakane tare 15 eri chibese chibeka mone chemete twakana abaremo na twigwananete AGM ni bahati mbaya ngataka neti tarehe 15 twamwereri baga ande akiarigania kane wikarero nangu kwana bese ichoboremo njirakanwa na enderende chibese choboremo na cyarenge kinyinge cyarenge 76 million chirikemete kire almost 28 million ensemo yende ni umunyakirugo oyo iga akiretege okurubikana okoiga kwa baremi andamana rero abantu bari kwandamana barenge kati ya 30 na 40 abalimi bagyanjoro bonsi abali more than 17,000 bone borie aba bali 30 ande tai bonsi barenga abalimi abandi nyibete n'abanamba babo uri abo n'abamura b'igipigipigi bona aba bogosi 15 nabuka baigwete bobe inyora Gianchure factory to badi gisoni sana nkie kebe na bonya matuta jake nancho nankinere ko mana ko komyo kajipara kogende pare minute abandaba ababwate ni ambaya batagete bali bagotogoria machani ito batige kogora ebyasire bito sariki bali baito mongaino abune bibago batagete gosaliwe bali mwetu tigana nabo
gukwanira eng'ana buna abadirector barense ya KTDA nigo babere bakwibira abarimi kibesa nigo omunyakerogo oyoiga azirita Nyandieka agenderera goteba buna oboroso obu bwabekire n'ekiombe kya KTDA nigo bore obotingu naigo tibakonyara kuiba kibesa ky'abarimi buna abadirector ntuna abadirector na mwatujorete gasi yaito nduno no kurigereria naki abamanager bakore gasi abamanager bari na bakumanage factory nduno kurigereria kibagokora naende twaba report motegerera bari babwate bitina munabonye matuta cyaje abamurambaro bari banega batanu bamurabo nabo barenge gichairman y'Ipain Center naende ritwa bori tikura onse ne jikantete barenge bari kubori chikura matunda akababwa korwelio mbanya kwebubuya Kingo reporter Gatembe korega Ase Factory ya Gianchore eye gotoka imeye bunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Nje Fatgad Yesemba